kabisa. Imani bagirire neza. Oh haleluya Yesu.
Amen. Samuri ibiganza n'abicaye. Atukuzwe. Hallelujah. Hallelujah. Mu gitabo c'ubwami handitse amazina y'Imana Elohim. Handitsemo abahanuzi ibicumi ebyiri mukomere cyane. Amina. Hallelujah, hallelujah. Amen. Hallelujah, hallelujah. Turasubira muri iyo ndirimbo. Katse kubwira abantu baje kuduhumuriza abakarume bahumuritse. Mu gitondo twataramiye Imana turanezerwa. Mushumba araza turabana araduhumuriza. Bwana sifiwe sana. Amen. Tuzamura ivyiringiro abakristo bose umubiri wa Kristo tumva kuko twese tuzaja mu ijuru. Kandi tubona kuko ari igitaramo utaramiye umwana wacu wabaye intama. Bwana sifiwe sana. Tuzamura icyubahiro cy'Imana. Ukazima ije yatubwiye ngo amarembo nabiri. Irembo rya mbere niryo kuvuka tuba twinjiye. Ubu ati dutegereje kwinjira tugenda. Bwana sifiwe. Irembo rya kabiri niryo gusohoka. Niryo dutegereje. Neomi yasohotse yagiye ubu turi mu gitaramo. Bwana sifiwe sana. Cyatse kubibatangariza kuko turi mu gitaramo
we wajije kuduhumuriza waho utekereza kuko bikomeye wabona kuko bigoye twabyakiriye twanezerewe twaguwe neza asigaye tubane kuri uno munsi w'Imana Imana yakoze uyu mugore wacu yeguye kumwakira abakijijwe bose bamutegereje isezerano ryawe siko nibamo muzamurira mikrofone neza. Hari akaririmbo kari kajemo k'igiswahili sinkazi cyane ariko turagenda ipambiyo kazi ibiri cyangwa zitatu tuvuge ngo enyi kundi lake Mungu muda haba muhimili kanti inchi ya milele mutaona raha tele muda haba tena vita itakwisha. Tube ngabagenda nk'udutero nka tubiri cyangwa dutatu kandi dutaramira Imana mu izina rya Yesu. Tuzamura amaboko tangeza haleluya haleluya. Abayizi no ndirimbo aribo ba backing abayizi aribo ba backing cyangwa babampera igitabo cya Ukovu abafite mikrofone ni nimero 20 yake kandebe nimero neza inimero 263 mu gitabo cya Ukovu nuko Imana ibagirire neza. Enyi kundi lake Mungu mudaba muhimile kati inchi ya milele tutaona raha mudaba tena vita itakwisha mudaba tena vita itakwisha mudaba
kesha usilogwe na dunia, usiache Mungu wako, katiwe katika ya mema, ufuate Mungu siku zote, siku zote, siku zote, inaita siku zote, siku zote, siku zote, ndio utashinda siku zote, siku zote, siku zote, ndio utashinda siku zote, siku zote, siku zote, siku zote, siku zote, siku zote, ndio utashinda siku zote, siku zote, ndio utashinda. Ukichoka safarini, ukiona njia ndefu, hatari za jangwani, umurudisha ariko mungirire neza mikrofone ba papa, nukuri muyingirire neza kandi Imana ibahe umugisha. Twazamura amaboko. Ego. Nafashe umwanya munini kugira ngo mushakishe iyi ndirimbo iba. Ari verse imwe nasize. Ko ndabibona turi kumwe. Kubera ko yatwaye imbaraga nyinshi mbaye nyishakisha. Turayisubiramo kandi uhindure note papa. Kandi muze muba tayari. Hindura note ube kuzamuka gatoya, nitumara tuvuge ngo mbio sana huko juu tutaonana. Ukilogwa na dunia, usiache Mungu wako katika mabaya yote. Mungu atakuburudisha. Raha huko yatuliza msafiri. Nokoli. Haleluya! Haleluya! Bwana sifiwe. Gaho papa curanga iyo ritime ube kuzamuka gatoya nitumara. Abantu bakoma amashi n'abasabye bakagira Imana. Abayazanye muyakome kabisa, Imana ibagirire neza. Oh haleluya Yesu. Yeah.
tukita sauti kwa furaha tutahama tulivyoitumaini kama uko tutaona heri tele heri tele heri tele kuna raha ya milele heri tele heri tele heri tele kuna raha ya milele. Haleluya haleluya. Turange igisirimba papa. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Tuzamura ibiganza duhe Imana icyubahiro. Amen. Haleluya. Haleluya. Tugiye gusirimba ariko ko ndabona ukuntu tumeze n'itere abona n'ukuntu uko twinyamara. Kuvuga ngo wowe nije gufite umurongo tugiye gusirimba dufashe izi nzira zose kugira ngo tubikore neza utwingo twese. Hanyuma iriya naho hari amateraniro dukeneye mwakobwa cyo gitumaga bivuze gutyo aha twohaguma twese ariko urebe iriya hari amateraniro dukeneye uzamure mikonzi yagereho natwe tuyagereho tuzamure ibiganza rero. Haleluya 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 amen amen. Tugiye gusirimba mu simamizi yahagaze kera ko ndabona byagoranye